Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'da. Usikum wa nafsi wa taqwallah wa ta'atihi faqad fazal muttaqun. Ya ayyuhallazina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, na'udzubillahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'isyatan danka wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hasyartani a'ma wa qad kuntu basira. Sadaqallahul azim. Malam kini kita pelajari Surek Toha ayat 124, 125. Syukur puji kita serahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai malam kini, Allah masih manitipkan nikmat-Nyo di satiok kito. Partamo, nikmat umur, nan kaduo, nikmat sehat, katigo, nikmat kesempatan, nan kaampek, nikmat iman, Islam, dan ihsan masih ado di satiok pribadi kito, sahinggo masih dapek kito berkumpul malam kini di ruangan musala kito, yaitunyo untuk memperkajikan ayat-ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat dan salam tidak bosan-bosannyo kito kirimkan kapado junjungan kito, Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang telah mambawa umat dari alam kegelapan kapado alam yang berilmu pengetahuan seperti adonyo saat kini. Nan samo kita hormati para ustad yang lah hadir malam kini di dalam Majlis Taklim Istikmal Bina Marhamah. Majlis artinyo suatu perkumpulan, taklim tempat belajar, Bina Marhamah, istikmal mencari kesempurnaan, Bina Marhamah dengan menjalin kasih sayang di antaro kito. Masih sempat kito berkumpul malam kini untuk mempelajari ayat-ayatnyo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wajib dek laki-laki, parampuan nan lah balig berakal ampek parakaro. Partamo basyariat, kaduo batarikat, katigo bahakikat, nan kaampek bamakrifat. Apokoh nan syariat? Sagalo nan dapek dicaliak, dicium, dan diraso dengan kulik, dengan dagiang, umpamonyo itam dengan putiah, haluih dengan kasa, atau harum dengan wangi. Itulah yang syariat. Kamudian, tarikat, jalan luruih lagi torang nan tasimpan di Quran, balafat, bamakna, bamantik, bamaani, ado nahu dengan saraf, tigo baginyo. Tarikat di syariat, tarikat di hakikat, dan tarikat di makrifat. Tarikat di syariat, yaitunyo ilmu. Kalau tidak berilmu, mangko tidaklah batarikat. Jikok salah pado ilmu, mangko salah batarikat. Kok lah salah batarikat, mangko salahlah tujuan. Jan sampai kito salah tujuan dalam berilmu di dunia. Yang kaduo, tarikat di hakikat, yaitunyo amalan. Kalau tidak beramal, mangko tidaklah batarikat. Kok lah salah pado amal, mangko salah batarikat. Kok lah salah batarikat, mako masuaklah awak ka narako. Itu jalan yang dibentangkan. Tarikat di makrifat, paham jo itikat. Kok lah salah pado paham, mangko salah baitikat. Kok lah salah baiktikad, mangko kekalah kito dalam narako. Di ampek jalan, syariat, tarekat, hakikat, makrifat. Sebetulnyo jalan itu ado tujuah. Tujuah tingkatan. Yang kito mintak 17 kali sahari samalam, ihdinas siratal mustaqim. Kalau dalam terjemah, tunjukilah kami jalan yang lurus. Sebetulnyo jalan itu ado tujuah tingkatnyo. Kalau nan ambo sabuik tadi ampek dak? Syariat nan tampak nyato, tarekat adolah jalan, hakikat tujuan batin, makrifat adolah pengenalan. Kalau sampai kito di makrifat, kan lah kenal awak. Jo sapo kito kenal? Kenal awak jo diri, mangko kenal awak jo Allah. Kecek Allah dalam hadis qudsi, "Al-insanu sirri," manusia itu rahasiaku. "Wa sirri sifati," rahasiaku itu adalah sifatku. "Wa sifati ana," sifatku itu tak lain adalah aku. Bukan tiok kito itu Allah. Di sini ado Allah, setan Allah, bukan itu. Tetapi Allah hanya mambagi nurnyo tadi. Ibarat lompu itu kalau padam, cahayo ka mano pai tu? Baliak ka arus, babaliak. Lompu tu dak ka bisa nyalo kalau dak ado arus. Kalau dak ado kabel, kabel dak ka mungkin manyalokan lampu kalau dak ado arus. Arus dak kan ado kalau dak ado dinamo. Dinamo dak kan ado kalau dak ado insinyur menciptakan. Insinyur dak kan ado kalau tidak ado Allah. Sampailah kita ke kumpulan tadi. Partamo Nurullah, yang kaduo Nur Muhammad, tibo di awak Nurani namonyo, ko lah nan kito didik dengan Al-Quranul Karim. Di dalam ulama tasawuf menyampaikan, "Ilahi anta maksudi wa ridhoka matlubi." Engkaulah yang aku maksud, wahai Allah, ridhomulah yang aku cari. "Wa a'zim mahabbatika," berikan kepadaku cinta untuk mengenalmu. "Wa habbataka wa ma'rifataka," dan untuk mengenalmu. Kalau sampai kito di makrifat, tantulah kenal awak. Kalau lah kenal awak boleh, baru timbul cinta. Kalau ka babini awak, kalau dak kenal awak jo urang lai, lantengan mantang kato agaknyo lah. Dak talok lai dak? Tah sagadang apo badan antah. Dak ka talok dak mantang kato itu. Tak kenal maka tak cinta, tak cinta maka tak sayang, tak sayang maka tak rindu. Bila kenal awak jo Allah, tibo mahabbah, cinta. Apo itu cinta? Kalau anak awak, kalau mintak simbalian ayam taki awak pai ka Pakumbuah, lai dak takuik kito dak mambalian? Balian dek awak, dak dibalian, dak takuik, dek sayang. Beko dak dibalian, ketek ati anak awak. Kalau sampai awak di tingkat cinta tadi, lebur perasaan tadi dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau cibo kito cinta, ya dak? Bapuak deh. Nampak baju, getar di dalam. Nampak lenggok jak lenggok inyo, getar di dalam. Kalau cibo, ya dak? Lalu awak di muko umah, aduh getar. Batamuaknyo apo? Soboknyo apo? Bergetar kolbu tadi, hati tadi. Getaran tu ado di kolbu. Kalau sampai kito cinta kepada Allah, dalam solat getaran itu ka tibo di awak. Ko nan ka kito usahokan dalam kehidupan. Kaji kito murah nyo dapek kito caliak dak? Setelah datang cinta, sampai kito kepado fana. Apo itu fana? Di dalam pengajian lah dikaji fana tadi. Fana pado fi'il, fana pado asma, fana pado sifat, fana pado zat. Apo ko nan fana pado fi'il? Sagalo nan maujud manunjukkan kapado wujud. Mano nan maujud? Dunia ko maujud, kito maujud, manunjukkan kapado wujud. Lai ado sifat wujud tu di awak ditajalikan Allah? Ado. Tetapi kalau yang kito sifat wujud, sifat Allah kan wujud, qidam, baqa, mukhalafatul hadis, gitu dak? Ado sifat wujud, tapi wujud iko dahulu tak ado, kemudian ado, sudah tu tiado. Tu ni wujud awak. Kalau Allah, wal awalu, wal akhiru, wal zahiru, wal batin. Dia Allah yang awal, Dia Allah yang akhir, dak pernah berubah. Tu yang Allah. Kemudian, fana pado asma. Satiok-tiok nan ado ko kabanaran samato-mato. Dek adonyo Allah, adonyo dunia tadi, bumi, langik. Fana pado sifat kalimah samato-mato. Kalimah samato-mato. Di dalam buluah babuluah, dalam buluah talang baduri. Di tubuah ado batubuah, di tubuah insan tajali. Muhammad mamacah tubuah, di situ Allah tajalinyo. Apo itu? Artinyo suatu sifat itu dipecahkan. Muhammad arti ka sifat itu dak? Terpuji. Kalau fana di makrifat, itulah sampai kito situ. Dak ado gerak ciek juo karano geraknyo Allah. Dak ado diam kecuali diamnyo Allah. Lah sampai awak di situ, keluar dari muluik kito, "La haula wala quwata illa billah." Dak ado dayo kami, ya Allah. Dak ado kekuatan kami kecuali dengan izin Allah yang Maha Agung. Kalau sampai kito di fana, kemudian baqa namonyo, kekal. Atau disabuik solat daimun, di mano pun nyo barado, di mano pun nyo berdiri, togak, berjalan, nyo tetap merasokan hadirnyo Allah dalam kehidupan tadi. Ko tingkatan tujuah ko lah yang kito ulang dalam kehidupan. Tingkatan jalan yang kito tuik tujuah, nafsu awak tujuah, hari tujuah, tawaf tujuah, mati kito dalam hari nan tujuah, dak dapek tidak. Itulah suatu kepastian itu. Kecek Allah dalam surah Al-Hijr, "Fa iza sawaitu wa nafakhtu fihi min ruhi wa qahu sajidin." Sebelum Nabi Adam diciptakan, apabila selesai ciptaanku, kata Allah, maka aku tiupkanlah ruhku. Ruh namonyo. Masuk ruh itu ke jasad, namonyo jiwa. Apabila baik jiwa, baik tubuah. Apabila jiwa rusak, rusak tubuah. Nah, kalau lah sakik jiwa itu, ka mano kito pai lai? Padang duit lai dak? Rusak jiwa tu. Apabila jiwa itu telah berkehendak, namonyo hati. Hati-hati dengan gaji mah. Apabila nyo lah menginginkan sesuatu, namonyo nafsu. Lai beda kondak jo ingin. Bakondak hati namonyo. Turun naiaknyo nafas, apo namo? Hayat. Apabila nafsu itu berkehendak kepada yang buruk, namonyo nafsul amaratu bisuk. Ka nan buruak jo kondak, amaratu bisuk namo. Nyo ciek itu tapi namo banyak. Berkehendaknyo labil, stabil, namonyo kamilah. Berkehendaknyo kepada yang baik, namonyo mutmainah. Aku yang dipanggil oleh Allah, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati." Berfikirnyo akal namonyo, mancaliaknyo basor namonyo, mandangarnyo samak namonyo. Berarti yang satu tadi ditajalikan ka jasad awak, bergeraklah seluruh nan ado di awak tadi. Tajali kabel jo dinamo, tibo di lampu, nyalo. Tibo di kipi angin, baputa. Tibo di kulkas, dingin. Tibo di setrika, angek. Dak terhubungnyo dinamo apo lai? Padam sodo. Suatu saat kito ka mandatangkan, dicabut ruh itu oleh malaikat maut, padam di awak sodo. Dak ado ciek juo bisa kito bagerak. Dak ado ciek bisa bajalan mancaliak, dak ado. Cuma dalam hidup kini kito usahokan untuk dapeknyo kito marasokan Allah dalam kito manjalani kehidupan di dunia. Atau pangajian awak malam kini, barang siapa yang berpaling dari peringatanku. Nah, kita caliak tu terjemah aponyo. Maka sungguh ia akan mengalami kehidupan yang sempit, dan Kami mengumpulkannya pada hari kiamat dalam keadaan buta. Dia berkata, "Ya Tuhan kami, mengapa Engkau kumpulkan aku dalam keadaan buta, padahal dahulu aku dapat melihat?" Zikri tu apo arti tu? "Fa'lam annahu la ilaha illallah afdalu zikri." Hadis Nabi tu dak? Buliah kito artikan itu, barang siapa yang berpaling dari mengingatku, zikir tu, ma'isyatan donka, akan mengalami tempat hidup yang sempit. Kalau dak zikir awak lai, sampik sadonyo. Hati sampik, pangonan sampik. Kalau kito lah dak berzikir di dalam kito menjalani kehidupan di dunia. Zikir itu lah dibagi dek guru kito, ado jahar, ado khafi. Namun sebelum kito berzikir, ado kaifiat namonyo. Tanpa ado kaifiat, kito dak ka sampai marasokan Allah. Apo kaifiat yang partamo? Batobat pado Allah. Doso lahia, doso batin, doso mato jo talingo, mintakkan ampun pado Allah. Sabab baalah dek baitu iduik ko baumpamo urang balayia. Lauik lopeh ka diadang, angin badai kiri kanan, baombak bagalombang pulo. Kok tatompang di biduak tiri, biduak nan indak bapandayuang, sampan pocah maso itu, ka malah badan ka bagantuang. Bagantuang di tali, talinyo ka putuih, putuihlah tali silaturahim antaro awak. Bagantuang di kalimah, kalimah kan hilang, dak bisa lah diucapkan. Lidah kolu, talingo pokak, mato rabun. Bagantuang di cahayo, cahayonyo ka padam. Bagantuanglah di tali, tak ka putuih, di cahayo tak ka padam. La haula wala quwata illa billah, atau la ilaha illallah. Itulah tampek bagantuang kito. Doso lahia ko dek nan tujuah ko. Dek mato, dek muluik, dek talingo, dek kaki, dek tangan, dek pauik, dek kamaluan. Nan paliang banyak datang doso dek mano kah? Dek muluik. Berbicara suatu yang tidak baik, tibo doso. Kamudian doso batin, apo doso batin? Maraso pandai pado urang, maraso hebat awak, maraso dak udang di baliak bakwan dek awak. Doso batin tu. Dak mamintak urang ni ka awak, ka batanak, awak jojok mancaliak. Ko nan ka kito tobatkan dulu, kalau dak dijalankan itu, zikir dak ka masuak ka kolbu kito. Takhalli namonyo. Buang dulu sifat-sifat tidak baik tadi dari hati. Kalau kito ka minum, awak dalam galeh ado cik cacak, lai tolok kito minum aia itu tu? Idak. Kalau ado musang dalam kandang, lai tolok dak ayam masuak? Idak. Takuik. Sifat tu lah musangnyo di hati awak. Kemudian tahalli baru diisi dengan zikir. Zikir tu banyak kalimatnyo, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, astaghfirullah, insyaallah, masyaallah, zikir tu. Suatu kalimat yang mengantarkan kita kepada Allah tu zikir. Obat itu dulu. Kemudian suci dari hadas dengan najis, baiak godang jo nan ketek. Kalau hadas manyangkuik jo tompek, onai sajadah awak diicik ayam, ndak bisa kito salat tu. Kalau najis, manyangkuik jo hati. Apo najis hati kito tadi? Al-kibru namo dek Nabi. Al-kibru tarul haq wa ghamtun nas. Sombong itu orang yang menolak kebenaran dan merendahkan manusia. Ambiak dulu najis hati tadi. Jan ado je sifat dak elok situ. Batomuak jo anak ketek, anggapnyo labiah suci pado awak. Batomuak jo urang tuo, anggapnyo labiah banyak ibadahnyo pado awak. Sahinggo apo? Sahinggo dah hati awak tadi manjadi tawaduk, dak ado lai raso-maraso yang tidak baik di hati awak. Nan katigo, basalawat pado Nabi. Nabi kito Nabi pilihan. Baa dek Nabi pilihan? Setelah diciptakan Nabi Adam alaihissalam, langsung Nabi Adam mengucapkan sakali, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Aku bersaksi bahwasanya tidak ada Tuhan kecuali Allah. Aku bersaksi bahwasanya Nabi Muhammad itu utusan Allah. A nan tubuah lah ado Nabi awak katiko itu deh. Nan syariat nah majazi lun ado lah deh, dak? Apo kecek Allah ka Nabi Adam? "Wahai Adam, mangapo engkau ucapkan itu?" Dijawab oleh Nabi Adam, "Khalaqtani, ketika engkau kan ciptakan aku dari tanah. Wa nafakhtu fihi min ruhi, engkau tiupkan ruh ke jasadku. Wa rafa'tu ra'si, aku angkat kepalaku. Aku melihat bergandengan namamu dan nama Muhammad di tiang aras." Dek apo nampak Nabi Adam itu? Dek setan lai nampak, dek Iblih. Iblis ado sombongnyo dak nampak. Nabi Adam, nyo sadang suci. Kalau dak sucinyo, dak akan mungkin bergandengan nama muda nama Muhammad. La ilaha illallah bapo huruf, eh? 12 huruf. Muhammadur Rasulullah, 12 huruf. 12 tambah 12, 24. Ari dalam sahari, 24 jam. 24 jam kito harus mentauhidkan Allah dan bersaksi ka Rasulullah. Atu nyo jalannyo tadi. Lai nampak dek awak, lai tauhid awak ka Allah dalam 24 jam tadi. Kadang kito dalam solat jak mangantang anak ayam je, Pak. Allahu Akbar. Kontak Honda tadi mano talotak aja, dapek kontak Honda sajo dalam solat dek awak. Itu kito samo yang ambo nak nyampaian talabiah pado bapak, ibu-ibu. Cuma, kito saling mengingatkan. Tu nan kojo awak di dunia. Kemudian, baselo laki-laki, basimpuah parampuan, madok ka kiblat, mamiciangkan akan mato. Pejamkan mato zahir, hadirkan mato batin. Mano nan mato batin? Hati. Lai nampak kini ampolu jak siko? Lai, nan lawak tompu jo apo caliak tu? Kalau mato iko sungguah itu, mato batin tadi. Tampak deknyo tu. Joleh apo nan lalui, joleh deknyo sudo. Cuma nan dak joleh kito di alam arwah, di alam rahim, nyo dak joleh dek awak. Sabab alun mancaliak dek katu itu. Tampak ado salawat tadi, pejamkan mato zahir, tu yo dek mamiciangkan maka mato awak zikir dak? Bapo dek piciang mato? Sabab kito akan mazikir. La ilaha illallah, tidak ada Tuhan kecuali Allah. Dinamokan kalimat nafi dan isbat. Yang kito nafikan, tidak ado Tuhan. Kan itu arti la ilaha dak? Tuhan tu mamakai sifat tujuah. Sama, kudrat, basar, kalam, hayat, iradat, ilmu. Nan kito nafi, isbatkan, Allah ko sifat tujuah nan ka dinafi dek awak, nan diisbatkan Allah. Sifat nan tujuah di awak tu sifat ma'ani namonyo. Nan di Allah, sifat maknawiyah. Wala sami'un, tidak ada yang memberi pendengaran illallah, kecuali Allah. Wala qadirun, tidak ada yang memberi kuasa kecuali Allah. Wala basirun, tidak ada yang memberi penglihatan kecuali Allah. Akonyo nan kito apokan tadi. La ilaha illallah, la qadirun illallah, la ilaha illallah, la sami'un illallah, la ilaha illallah, la ilmun illallah. Tidak ado yang memberi ilmu kecuali Allah. Akonyo disabuik dek para ulama, mutu qabla an tamutu, matikan dirimu sebelum mati. Mati maknawi namonyo. Mati sacaro sifat awak sabanta. Jan aktif sifat tujuah sama, kudrat, basar, kalam tadi. Baru kito sampai marasokan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kamudian, mintak awak dalam hati lah, "Wahai Allah, Tuhan aku, berikanlah aku pengenalan yang diajarkan guru aku." Lah lengkap kito diagiah pelajaran dak? Pengenalan tu apo tu? Makrifat. Diberi awak dek guru. Nan kaanam, pandanglah diri dengan diri. Diri yang zahir memandang diri yang batin. Ado syariat diri, ado tarekat diri, ado hakikat diri, ado makrifat diri. Syariat diri ko nan nampak ko, nan godang ko. Tarekat diri tu hati. Hakikat diri, nyawa. Makrifat diri, sirnyo Allah ditajalikan. Dalam surah Al-An'am ayat nan dibaco kamanakan ambo tadi, apo isi tu? "Wa huwallahu ya'lamu sirrakum wa jahrakum." Dan Dia Allah mengetahui sirmu dan yang kamu nyatakan diketahui oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pandanglah diri dengan diri sampai sunyi dengan haniang. Sunyi dari nan di lua. Kok ado tadonga dak masuaknyo ka dalam. Haniang dari nan di dalam. Nyatokan pandang ka diri ka dalam lingkaran Muhammad. Tu kaifiat nan harus kito lakukan dalam zikir tadi. Kalau lah kito pakai kaifiat, sistim, caro tadi, kalau kito bao zikir itu, Tu ka sampai kito marasokan hadirnyo Allah di satiok pribadi awak tadi. Ado raso tu tibo di awak. Raso ko lah nan kito patajam dengan ilmu, dengan balajar. Baru dapek raso tu di awak. Kalau dapek raso itu, sehinggo di mano pun kito barado, kito akan tatap marasokan kebesaran dan keagungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barang siapa yang berpaling dari peringatanku, maka sungguh ia akan mengalami kehidupan yang sempit. Lapang itu bukan di harta banyak. Fir'aun lai kenal kito. Ramses namo lai. Allah baitu manyindir dalam Al-Quran, dak pernah disabuik Ramses, tapi Fir'aun disabuik. Ado kito salah urang, langsuang urang namo sabuik dak? Kayo babayo kito tu. Ramses namo tu. Karano nyo cinta dunia, Fir'aun artinyo furuak cabang, hubbu dunya. Bacabang ati tadi. Kalau lah ado sifat itu di kito, dek mimpinyo bisa manjadi gelisah Fir'aun tadi. Apo mimpi? Ado anak ketek sok nan ka manaiak mahkotanyo tadi, sehinggo dibunuah anak laki-laki di Mesir tadi. Lahia Nabi Musa alaihissalam, dianyuikkan di Sungai Nil, diambiak dek istri Fir'aun, di bini lai takuik izannyo. Nah, inyo dak amuah dek manggodang Musa, tapi bini nan dak. Rupo kami laki-laki kok tinggi na pangkat lai takuik dek ngoma dek, tak? Diambiak, godang Nabi Musa situ. Kadang kito dalam hidup masih ado itu. Kalau tangkik gigi bola ka bawah, tu di bawah awak ka mati deh. Lai ado itu di kito. Berarti kito masih Fir'aun. Dak ambo ton. Ako yo nan kan kito ubah dalam kito manjalan kehidupan ko ni ka diubah dek awak. Jan kito terharu dek mimpi-mimpi tu, ado duo. Partamo mimpi aftok namo, mimpi awak biaso. Kadang angan-angan gitu ya awak lah, ado mimpinyo awak. Yang kaduo mimpi aulia, tu pasti tu. Nabi Yusuf bermimpi mancaliaknyo, saboleh bintang, bulan, matoari sujud kanyo. Tu indak bisa dibantah. Sampai nyo manjadi rajo sujud saudara kanduangnyo saboleh urang kanyo. Tatapi kalau mimpi awak, jan kito talalu picayo. Kalau lari mimpi tu angan-angan ya awak namo. Apo dek kito di Minang? Iduik kalau dilamun angan-angan, apo diagak tak ka jadi. Kami dak lalu kojo dek awak cieknyo. Ko nan kito cari dengan ilmu, alang tukang binaso kayu, alang malim binaso agamo, dak bailmu suluah kok padam. Padam suluah awak lah tanpa ado ilmu, atau dek kito balajar juo ilmu Al-Quran, supayo dapeknyo kito salamat di dunia dan salamat sampai kapado negeri akhirat. Pada hari kiamah akan kami mambangkitnya hal keadaan mutah. Apo arti kiamah? Berdiri. Allazina yazkurunallaha qiyamah, kato tu dak? Orang yang mengingat Allah, berzikir kepada Allah ketika berdiri. Apo nan berdiri? Seluruh yang telah mati dihidupkan babaliak. Berdiri. Bapo kito berdiri sudah memasar? 50.000 tahun. 1000 tahun awak iduik di dunia hanyo satu hari di akhirat. Tu bilang akhirat. Atau sok lamo kito berdiri, bapo lamo itu? Berdiri kembali. Mulai Nabi Adam yang pertamo sakali mati di dunia, sampai manusia yang menyaksikan kiamat dihidupkan kembali. Bak po caro, Ustaz? Nan tulang awak kan lancu, sok dek bak po ka iduik baliak? Ado yang dak kan hancur di awak tu namonyo azbuzanab. Azbun arti tulang, zanab belakang. Keteknyo tu nyo. Baliak liak ruh ka situ bisuak, togak kito sabantuak nan kini baliak, tatapi lah barubah, lah hari kiamat namonyo lai. Adat di Bodi Caniago, cupak di Koto urang Paliang, duniawi kiamat tibo, labuah luruih jalan basimpang, ibadah di dunia kok tak ado alamat badan ka tabuang. Bacawek salilik pinggang, bakain sabugi lamo, badeta pitalo ijau, tahu di adat dengan undang, jaleh di jalan ka sarugo, itulah pangulu di Minangkabau. Tu nan ka manunjuki, mangajarkan kito kebenaran yang basumber daripada Al-Quran. Di apo tu buta? Di dalam surat Al-Hijr, kalau dak salah, mo, "Wa man kana fi hazihi a'ma, wa fi hazihil qiyamah, wa dallu sabila." Siapa yang buta di dunia, maka dia akan buta di akhirat, maka dia tersesat daripada jalan. Buta apo itu dimukasuik tu? Dak buta mato itu, buta mata batin. Kalau lah buto mata batin kito, dari satiok mancaliak dak nampak dek awak kakuasaan Allah, ah, tu lah buta mato batin. Kito suok ka dibangkit jo buta di hari kiamat. Maka dia akan lebih buta pada hari kiamat. Dan dia akan tersesat daripada jalan. Apo jalan? Ah, tu nyo jalan nan tujuah tadi ni kito pun. Jalan luruih lagi tarang, nan tasimpan dalam Quran. Turuiklah labu nan tabantang, turuiklah alua dengan patuik, usah manyimpang kiri kanan. Kok lai sungguah kito bajalan, lamo lambek ka sampai juo, kato Allahu Ta'ala. "Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana." Orang-orang yang bersungguh-sungguh pada jalan Kami, akan Kami mudahkan kepada petunjuk Kami. Apo tu jahadu tu, apo bahaso awak tu? Bahaso Indonesia serius, bahaso awak apo? Babone-bone tu bahaso awak dak? Baiyo-iyo bone. Serius tu, jahadu tu bahaso Indonesia, bahaso awak babone-bone, basungguah-sungguah. Mati awak dalam keadaan manuntuik, jadi tu lah dapek dek awak tu. Itulah nan kito usahokan. Kito tetap belajar Al-Quran dan Sunnah. Kenapa? Karena itulah pegangan kito di dunia dan sampai bisuak kepada akhirat. Itulah nan dapek kito bawa bisuak pulang kepada Allah. Kalau harta lai dapek kito bawa pulang? Dak dapek dibawa pulang, kecuali kini kito sedekahkan. Sedekah jariah namonyo. Apabilo lah kalua ruh di jasad, lai manfaat di harta? Dak ado lai. Apo kecek Allah? "Yauma yanfa'u malun." Pada hari itu tak bermanfaat lagi harta. "Wala banun." Anak-anak juo dak bermanfaat. "Illa man atallaha biqalbin salim." Kecuali orang yang datang kepada Allah membawa qalbin salim, hati yang selamat. Ah, kalau nan kito makan ka jadi apo lai? Ka mambusuak lai dak? Ka mambusuk. Nan kito pakai ka manjadi rongsokan. Nan kito makan ka manjadi kotoran. Nan kito pakai manjadi rongsokan. Sudah itu, nan kito tinggalkan manjadi warisan harta tadi. Sabun mandi dibawa mandi, sudah mandi dibawa pulang. Buruak nasib kalau lah mati, harato banyak dibagi urang. Sabun mandi dibawa mandi, sudah mandi dibawa pulang. Buruak nasib kalau lah mati, bini nan rancak, laki nan bujang manikah jo urang. Ha, tu kito di mano tingga lah? Di dalam tanah. Sampai bilo kito dalam tanah, dalam kubur? Sampai datangnyo hari kiamat, ha, tu nyo panjangnyo perjalanan alam kubur tadi. Dunia tempat beramal dan tempat meninggal, sedangkan kubur tempat menunggu. Kemudian, surga tempat asal, neraka tempat menyesal. Atau menyesal, ado ndak menyesal masuk di bawah neraka tadi? Dalam buku lah dituliskan dek guru kito. Apo di situ? Rato-rato di neraka itu menangis sampai aia mato mambasahi pipinyo. Abih aia mato tu kalua, kalua darah dari mato nan, dari aia matonyo tadi kalua darah. Kalau ado perahu mampu berlayar di atas aia mato nan kalua tadi, bitu sesalan Susah dahulu pandapatan, susah kudian tak baguno. Labiah elok lai ado juo waktu sisa saumur, kito bertobat kepada Allah. Mudah-mudahan tobat awak diterimo Allah. Amin ya rabbal alamin. Itulah Allah pengasih dan penyayang, dak ado dak akan diterima tobat kito oleh Allah Subhanahu wa Taala. Allah lebih cinta kepada orang yang banyak maksiat, tetapi dia bertobat kepada Allah, mengaku, daripada orang beribadah banyak, tetapi sombong karena ibadahnya. Orang yang banyak ibadah belum tentu masuk surga, orang yang berdosa belum tentu masuk neraka. Kalau kito masih sombong dek ibadah awak, kito dak akan dapek awak pulang kepada Allah dengan selamat. Itu nan kito usahakan, jan kito tersesat dari jalan yang telah ditentukan Allah Subhanahu wa Taala. Apo lai keceknyo? Dia Allah berfirman, ayat apo tadi? Ayat 24. Dia berkata, "Ya Tuhan kami, mengapa Engkau kumpulkan aku dalam keadaan buta, padahal aku dahulu dapat melihat?" Jadi dikumpulkan buta, dahulu dapat melihat. Jadi harus joleh dek kito di dunia ko, mato batin awak harus torang. Tafakur namonyo lah. Bertafakur, bertadabur, bertaakul. Kalau sudah kaji tu. Apo ni yang tafakur? Kito caliak itu sancik padi, dari sancik padi tu tumbuah boniah sabatang, dari boniah sabatang tu tumbuah padi satangkai, lah masak awak sabik, sudah disabik, digiliang, ditanak, dimakan nasi tadi. Apo nan nampak dek awak lah? Kekuasaan Allah. Awak jan ka mambuek padi leh. Batokok je tangah dalam sawah, dak luwi dek awak kadang-kadang. Ako sampai ka dalam surah Al-Baqarah, "Walillahil masyriq wal maghrib, fa ainama tuwallu fasamma wajhullah, innallaha wasi'un alim." Milik Allah timur dan barat. Ke mana pun kamu memandang, di situ kuasanya Allah. Ambo kaji dulu wajah itu, berarti bamuko Allah di, Ustaz. Labiah topek, di situ kuasanya Allah. Allah amat lapang lagi Maha Mengetahui. Alah nampak kuasa Allah di tubuah kito. "Wa fi anfusikum afala tubsirun." Yang pada diri kamu, mengapa tidak kamu pandang? Lah nampak kuasa Allah. Uban lah mulai bertabur, mato lah mulai kabur, gigi lah mulai gugur, jangek lah mulai kendur, kok duduak katuju munjur, nan dimakan katuju bubur. Sabonta lai kano tacampak lai. Dimasukkan ka lubang kubur, dak dapek tidak, tu suatu kepastian. Ako nan kito usahokan di dunia, tobat awak daripado sagalo kesalahan, kamudian dapek kito pulang bisuak salamat kapada Allah. Suci zahir, suci batin, baru dapek kito suak pulang salamat kapada Allah. Itulah pangajian awak malam kini. Talalu panjang, baik ko takantuak kito lah deh. Kito tutuik jo pitatah Minang. Apo pitatah Minang, eh? Iyo juo bak kato bida, lamak manih santan tangguli, elok gamak kacaknyo sadang. Bak buah ranun gumarau, lasat cinto jikok dimakan, lapeh awi jikok diminum, batunggua pangabuangan, babatang bapamapatan. Tiok kulik ado baisi, tiok lafat ado maknanyo, tibo di ruang nan bakotak. Tapancang bayang ka langik, harum sumerak nan tatabua. Jikok diunuik alirannyo, bagonyo lalu ka muaro. Kok umpang tolong lasisi, kok salah tolong tunjuki, ka Allah ambo mintak tobat, maaf dimintak ka basamo. Sabab baalah dek baitu, ambo ko baumpamo layang-layang nan baru sudah. Bingkai lama tulang maliok, bataraju santiang pulo, angin limbubu nan ka diadang. Angin limbubu nan ka diadang, basuo bak pituah mamak juo. Baburu ka padang data, dapeklah ruso balang kaki, dihalau ka tangah padang. Dek ambo baru baraja, baru baraja guru kito lah pai, disero suruik-suruik lah ilang. Kok karam ambo tantang tu. Subhanakallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.